Bonjour les enfants, moi c'est Leïla et aujourd'hui je vais vous raconter l'histoire de Petit Pingouin. Dans son lointain pays de glace et de neige, Grand Pingouin se tenait immobile. Il avait faim et froid. Et lorsqu'il baissait les yeux, là, sous les plis chauds de son ventre, il apercevait un œuf. Son œuf. Cela faisait bien longtemps qu'il attendait de le voir éclore. Allez, viens, petit pingouin, disait-il. Les jours passaient. Tout à coup, un bruit brisa le silence de la neige. Un craquement suivi d'un pépiment. Petit Pingouin était né. Enfin, pensa Grand Pingouin, regardant avec fierté son enfant. Petit Pingouin était couvert de minuscules plumes toutes douces, aussi grises que la brume qui enveloppe parfois la lointaine mer. Un jour, tu seras un empereur des glaces, comme moi, lui dit son père. Et Petit Pingouin se sentit tout énervé et fier à la fois. Grand Pingouin transporta Petit Pingouin sur ses pattes dans un lieu où étaient rassemblés de nombreux pingouins. Il y avait des manchots à délit et des manchots à jugulaire, des manchots papous et des gorfous sauteurs, et de grands manchots empereurs, comme le père de Petit Pingouin. Petit Pingouin leva les yeux vers le grand pingouin, admirant leurs plumes lisses et brillantes, et leur bec long et puissant. Il se mit à rêver du jour où il leur ressemblerait. Il y avait aussi une multitude de petits pingouins blottis les uns contre les autres sur la glace. Ici, nous serons en sécurité et au chaud pour la nuit, dit Grand Pingouin. Mais dès demain, nous devrons partir pour la lointaine mer afin de retrouver ta mère et nager dans les eaux profondes de l'océan. Rappelle-toi qu'il ne faudra pas t'éloigner de moi, petit pingouin, car il fait froid et nous serons seuls dans cet immense pays de glace. On peut s'y perdre facilement. Mais Petit Pingouin n'écoutait pas. Il était trop énervé à l'idée de gagner la mer, imaginant tout ce qu'il allait y découvrir. Le lendemain, les pingouins se mirent en route. Petit Pingouin resta tout d'abord près de son père. Mais à mesure que la journée avançait, il commençait à s'ennuyer. Il aperçut alors devant lui un gros tas de neige, sur lequel était assise une étrange créature. Je me demande ce que cela peut bien être, dit Petit Pingouin, et il s'approcha pour regarder. C'était un énorme oiseau, plus gros encore que Grand Pingouin. L'oiseau dévisagea Petit Pingouin avec un œil de fouine. Qui es-tu demanda l'oiseau. Je suis Petit Pingouin, et un jour je serai un empereur des glaces, comme mon père. Ça m'étonnerait beaucoup, dit l'oiseau, d'autant plus que tes plumes sont en train de tomber. Petit Pingouin baissa les yeux d'un air consterné. De grosses touffes de petites plumes grises et douces jonchaient effectivement la neige. Oh non, murmura Petit Pingouin, et il se mit à réclamer son père à grands cris. Mais quand il regarda autour de lui, il ne vit plus aucun des nombreux pingouins qui l'accompagnaient. Où sont-ils donc allés s'écria-t-il. Mais l'étrange oiseau ouvrit ses grandes ailes et s'envola dans le ciel. Pauvre petit pingouin, qu'allait-il donc faire maintenant? Il commença à avancer dans la neige, mais à chaque pas, il voyait ses plumes tomber de plus belle. Je n'aurai bientôt plus de plumes du tout, dit tristement Petit Pingouin. Il continua à parcourir la grande plaine de glace, jusqu'à ce qu'il aperçut une toute petite tache à l'horizon. Cette dernière grossissait à mesure qu'il avançait. Et Petit Pingouin distingua bientôt un bébé phoque. Qui es-tu lui demanda le bébé phoque. Je suis Petit Pingouin et j'essaie de gagner la lointaine mer avant que toutes mes plumes ne soient tombées. Alors tu ferais mieux de faire vite, répondit le bébé phoque, car tu gèleras sûrement lorsque tu auras perdu toutes tes plumes. Il fit bientôt nuit. À l'horizon, Petit Pingouin pouvait apercevoir la lune éclairer précisément l'endroit où la grande plaine de glace s'ouvre sur la mer. Il se pressa, se déplumant à mesure qu'il accélérait. Tout à coup, il vit deux pingouins venir à sa rencontre en courant. C'étaient sa mère et son père. Où étais-tu donc passé, petit pingouin s'écrièrent-ils. Nous t'avons attendu pour aller nager ensemble dans les eaux bleues de l'océan. Viens. Petit Pingouin était si heureux qu'il en oublia ses pauvres plumes et il plongea avec ses parents dans le merveilleux monde sous-marin.
Est-ce que je vais geler sans mes plumes demanda Petit Pingouin à sa mère lorsqu'il fut revenu sur la glace. Mais tu en as des plumes, s'écria sa mère. Regarde comme elles sont belles. Et lorsque Petit Pingouin observa son reflet dans l'eau bleue, il vit qu'elle avait raison. Ses petites plumes grises et douces avaient toutes disparu pour faire place à de nouvelles plumes. Des plumes lisses et brillantes comme celles de son père. Maintenant, toi aussi tu es un empereur des glaces, dit Grand Pingouin. Et Petit Pingouin se sentit tout énervé et fier à la fois, car il savait que c'était enfin vrai. Et voilà les enfants, l'histoire est terminée pour aujourd'hui.